أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бизге Аллагьны уллу гюнлери гирди, гелди. Гетген жума гюн биз эсгерген Зулгьижжа айны. Зулгьижжа ай деген сёзню маънасы, къардашларым, оьзюню ичине гьаж къылынагъан ай деген, шолай ай, шолай сыйлы ай гелди. Озокъда, гетген йыл биз ёлдашлар да булан айлана туруп Мадинада эдик бу вакъти. Гёресиз, йыллар булай болуп къалды немейине. Нечик де Аллагьу Тааладан сынав, Аллагь насип этсин, Аллагь бу йыл гьажгъа бармагъа деп юрек тутгъанлагъа да, гележекде юрегине къаст этгенлеге де шо сыйлы ерлени гёрмеге, къардашларым, гьажны ёлларын Аллагьу Таала бизге ачып къойсун. Бизге сыйлы гюнлер гелди, къардашларым. Зулгьижжа айны 10 гюню, сонг гелеген Явмут Тарвия деп сыйлы гюн, сонг гелеген Арафа гюн, сонг гелеген Къурбан байрам гюн, къардашларым. Шолайлыкъда билдирип оьтебиз, дагъы Къурбан байрам гюн гелеген жума гюн, 31 июлда жума гюн болажакъ. Шу гелеген жума гюн, къардашларым, Къурбан байрам гюн. Шуну эсигизде сакълап къоюгъуз. Шолай болгъан заманда алдындагъы жума гече, 30 июль болажакъ уллу гече къабурлагъа барагъан. Шу алдындагъы гюн, озокъда, Арафа гюнюне болажакъ. Шону да эсгережекбиз, Аллагь буюрса. Шолай сыйлы гюнлер гелди. Къардашларым, къурбан соймакъ, адам оьзю нюдюр этип къоймагъандан сонг, бугюн гьали сёйлежекмен шу къурбанлыкъны гьакъындан. Аслу гьалда шугъар тергев этип тынглагъыз. Нагагь бир англашылмайгъан зат болса, ай, насигьатны ахырында яда жумадан сонг къырыйыма гелип сорама да ихтиярыгъыз бар, эгер де шунда эсгерилмей къалса. Къурбанлыкъ, къардашларым, къурбан деген оьзю сёзден алып къойсакъ да, Аллагьгъа ювукъ этеген амал деген маъна. Инсан, демек, алда къурбанлыкълар тюрлю-тюрлю бола болгъан. Аллагь учун бир садагъа этип, бир сабанлыгъын, оьзюню бир садагъа этип къоя болгъан инсан. А бизде буса, бизин шариатыбызгъа, бизин динибизге гелген къайдасы къурбанлыкъны, къардашларым, бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала гёрсетген, уллу аталарыбыз, уллу пайхаммарлардан бириси Ибрагьим алайгьиссаламдан башлап, шо къурбанлыкъны соймакъ, къардашларым, къара тувардан, малдан, тюеден, муна шулай затдан соймакъны бизге сюннет этип гелген гючю етишеген адамгъа. Шариат булан гючю етишеген адам деп саналына, къардашларым, шулай адам. Эгер де оьзюню шо Къурбан байрам гюн, Къурбан байрам гечеси, Къурбан байрам гюнюнде ва ташрикъни, Къурбан байрам, къурбан сойма ярайгъан артындагъы уьч де гюн, шо гюнлерден де оьтюп, шондан сонг адам къурбанлыкъгъа къошулмагъа яда къурбан алмагъа йимик гючю етише буса, шолай адамгъа сюннет бола, къардашларым, борч тюгюл, билмеге тарыкъ, сюннет бола, къатты сюннет, сыйлы зат бола, зувап зат бола къурбан соймакъ. Эгер де гючю етишмей буса, адам оьзюню байлыгъы, харжы да ёкъ буса, шолай гюнлерден сонг артыкъ къалар зат да болмагъандан сонг, къардашларым, огъар шариат башгъа айып этмей, неге соймайсан деп айтып. Гючю етишеген адамгъа къатты сюннет, борч тюгюл, билмеге тарыкъ. Къатты сюннет буса, алай сюннет бола, къардашларым, оьзюню хас, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айрыча эсгерген ишлердендир. Шо мурадыбызгъа етишмек учун биз, къурбанлыкъ болмакъ учун бизин союлагъан къурбанлыкъларыбыз, къардашларым, Аллагьу Таала бизге гёрсетген оьзюню шартлары бардыр. Гьали не затны буса да союп къойгъан учун къурбан болмай чы, болмай. Шону йимик, къардашларым, о къурбанлыкълар маллардан болма тарыкъ, къара тувардан болма тарыкъ, тюелерден болма тарыкъ, йыллары, осу-бусу, къардашларым, шону биз билме тарыкъбыз. Не зат къурбанлыкъгъа тие, не зат къурбанлыкъгъа тиймей, бизин шо харж да берип, арив ният да салып этеген ишибиз негьакъына гетип къалмас учун, къурбанлыкъ болуп, оьзюню сыйлы ерин, савабын табар йимик, къардашларым, шону биз тюз танглап бажармагъа тарыкъбыз къурбанлыкъланы. Къурбанлыкъгъа тие мал, билесиз сиз, йыл битген мал къурбанлыкъгъа тие. Дагъы 2 йыл битген эчки къурбанлыкъгъа тие, 2 йыл битген къара тувар, тана, сыйыр къурбанлыкъгъа тие ва 5 йыл битген тюе де къурбанлыкъгъа тие, къардашларым, шуну билмеге тарыкъ. Эчки болуп, тиши къой болуп, сонг эркек къошгъар болуп, эркек мал болуп, къардашларым, шо къурбанлыкъны бир адамдан сойса тюгюл эсе болмай. Амма булай къара тувар, уллу тана болуп ва тюе болуп, етти адамгъа ерли соймагъа ихтияры бар. Амма адам оьзю сюе буса, бир адамдан савлай тюени союп къоюп да бола, бир адамдан 100 гьайван союп къоюп да бола, бир адамдан бир бугъаны оьзю союп къоюп да бола, савапны кёп сююп адам. Тек билмеге тарыкъ, къардашларым, гьали ожакъда бир адамдан союлса, мисал учун, бизин ожагъыбыздан биревден союлса, шо бары да о якъдагъы адамлагъа бютюнлюк этегенин билме тарыкъ. Демек, къардашларым, гьали мен сойдум буса, уланым, агьлюм, анам, башгъасылар, гьариси айрыча, айрыча, айрыча соймагъа борч тюгюл экенин, яда къатты суннат тюгюл экенин билме тарыкъ биз. Тек сойса, эсгердим чи мен, сойса, нечакъы да къурбанлыкъ да бола, артыкъ савап да бола. Бютюнлюк этегени, гьай, магъа союп къойсам, магъа болуп, къалгъанлагъа болмаймы деп ойлаша бусагъыз, къардашлар, шолай тюгюл. Бир ожакъда биревден союлса да, шо ожакъны ичинде яшап турагъан адамлагъа шо таманлыкъ эте, шо къурбанлыкъ, билме тарыкъ. Дёрт тюрлю зат бардыр, къардашларым, къурбанлыкъгъа тиймейген. Биринчиси, билме тарыкъ биз, бек акъсакъ мал къурбанлыкъгъа тиймей, яда сыйыр, яда гьайван къурбанлыкъгъа тиймей, шуну билме тарыкъ. Сонг да сокъур гьайван, мисал учун, бир гёзю сокъур болуп къалды гьайванны яда малны, шо къурбанлыкъгъа тиймей, билме тарыкъ. Сонг да, къардашларым, аврувлу мал яда гьайван яда тувар къурбанлыкъгъа тиймей, билме тарыкъ биз, къардашларым. Сонг да дёртюнчюсю де, дагъы арыкъ мал, арыкъ мал. Лап гьали сойдунг малны яда сыйырны яда гьайванны сойдунг сен, ашама эти ёкъ. Билесен шо ашама эти де ёкъ экенни, шону тамагь этип союп, семизин къоюп дегенлей соясан, шо да къурбанлыкъгъа тиймей. Къурбанлыкъны мурады, маънасы не эди, къардашлар? Сиз де, биз де билеген кюйде, къурбанлыкъны маънасы дюр эди дагъы, сен сойгъан затдан пакъыр адам, къардашынг, къурдашынг, хоншунг шондан пайдаланып, Аллагь къабул этсин къурбанлыгъынгны деп айтып, бирев-биревню къутлап, шондан, этинден пайдаланып болар йимик зат болма тарыкъ эди. Бу шагьарда, Буйнакск шагьарда Татам къади деп болгъан. Буйнакск шагьар, Татам къади деп болгъан. Гьукуматланы, баягъы бу коммунистлени къатты заманында, гючлю заманында, баягъы олагъа да айта болгъан буса ярай дагъы, гьайванланы, малланы, гьали къурбанлар геле тура, санаву аз болажакъ. Арыгъын, акъсагъын, зайыбын союп къойсагъыз да ярай деп айтып айтсанг, деген. О Татам къадиге бир парторг адам о вакътиги. О заманда о: «Гьа, нечик айтагъанын айтарман, сен гелемисен? Мен айтажакъман, сен гелемисен?» «Валлагь, гелемен», — деп, парторг адам межитге гирип къалмакъ о вакъти бир уллу зат болгъан, нагъысы да билесиз, уллулар яхшы биле ону. О да баягъы парторг адам олтуруп межитде оьзюню лап гёреген ерде олтургъан деп айта, баягъы гьали оьзюню мурадын айтар деп. Парторг адамны мурады недир? Баягъы санавун кёп гёрсетмек, гьайванны, малны отчёт бере чи о да оьрге гьакимлерине. А бу имамны мурады буса халкъгъа арувун, асилин деп айтып айтмакъ. О да оьзю гёрюнеген ерде олтургъан деп айта, олар шу парторг айта, шулай-шулай деп айтып айта деп. Тек Аллагьу Таала айта, парторг айта деп айта. Зайыбын, акъсагъын, сокъурун, артда къалагъанын, артыкъ союгъуз деп айта бу парторг деп айтгъан. О Татам къади. Аллагьу Таала буса айта, лап семизин, мюйюзлюсюн, пакъырлагъа арив етишер йимик, арив эти булангъысын союгъуз деп, шу парторг айтагъанын этмегиз, Аллагь айтагъанын этигиз, лап асил гьайванны, малны союгъуз деген, къачып чыгъып гетип къалгъан болгъан деп айта о парторг. О саялы, къардашларым, озокъда, бу иш лап эконом этеген иш де тюгюл, къардашларым. Возможности бар адам, онгайлыгъы бар адам, нечакъы бола буса да, мурат нечик салынгъан, шунда сиз англайсыз, къардашларым, етишмейген адамлагъа садагъаны кёп этмек. Болагъан адам шону нечакъы бола буса да эркин союп, асилин союп, озокъда, биз рази тюгюлбюз, нечакъы бола буса да, этлени шу къурбанлагъа деп айтып, айрыча бир багьаланы гётереген, нетеген адамлагъа, ол сатагъанланы оьзлени намусу болса да, асилин союп болагъан адам шулай айыплары булангъы къурбанлыкъгъа тиймейгенлерин къоюп, къардашларым, сойма тарыкъ бютюнлюк этеген къурбанлыкъ болагъан гьайванны яда малны. Билме тарыкъ биз, къардашларым, бизин бичилген мал къурбанлыкъгъа тиеми деп бола. Бурулгъаны, бичилгени, тамурлары гесилгени, шулар къурбанлыкъгъа тие, билме тарыкъ биз, къардашларым, шу соравну. Сонг да мюйюзю сынгъан мал къурбанлыкъгъа тиеми деп бола. Мюйюзю сынгъан мал болуп, сыйыр болуп, бугъа болуп, оьгюз болуп, шу да къурбанлыкъгъа тие, шуну да билме тарыкъ биз. Къулагъы гесилгени, бизин мазгьабда къулагъы гесилгени къурбанлыкъгъа тиймей, къуйругъу гесилгени де бизин мазгьабда къурбанлыкъгъа тиймей. Амма сен алгъан заманда биле-биле туруп, мисал учун, биле-биле туруп, къулагъы гесилген малны алмагъа ярамай адам. Бардынг, чыкъдынг базаргъа, къарадынг, маллар нече тюрлю де бар. Къулагъы гесилгенлери де бар, къулагъы гесилмегенлери де бар. Биле-биле туруп адам, Шафии мазгьабдагъы яшап турагъан адам, къулагъы гесилген малны алып къурбанлыкъгъа сойма ярамай. Яда уллу тананы, тем более, къурбанлыкъгъа соймагъа ярамай. Соймагъа герек, къардашларым, таза, къулакълары сав гьайванны, къулакълары сав малны. Амма сен къурбанлыкъгъа деп бирев булан сатыв этгенсен, алгъансан яда оьсдюргенсен, тергев этмей къойгъансан, амма шону бир къулагъыны шо къырыйындан бир азгъына бир учундан алынып къойгъан, бир гьарзгъа деп айтып алынып къалгъанын обнаружить этдинг буса сен, шо адам булан сен савдюгеринг де бузуп, зай этгинчеге, шону Абу Гьанифа мазгьабда шо уьч пайдан бир пайындан аз буса, шо нечакъы да бютюнлюк эте тие деп айта. Шо дёрт де мазгьабдан чыкъмагъандан сонг, шо аз зат гесилген, тюшгени бар буса, шону къолламагъа яражакъ, шону къурбанлыкъгъа тийдиражакъбыз, къардашларым. Эгер де биле-биле туруп алмагъыз, амма алгъан заманда шолай эс этилмей къалагъан кюю бола. Азгъына къулагъындан тайгъаны бола. Шо аз затлар учун, къардашларым, шо малны къайтарыш этмеге яда буса тиймей деп айтмагъа, гьукму чыгъармагъа тарыкъ тюгюл. Сонг да булай къулагъы тешилгени бола, къулагъы булай ярылгъан, тюшмеген гесеги, къулагъы ярылгъан, булай къайчы булан айландырып, салландырып къойгъаны бола къулагъын. Шо гьарз этеген заманда да, озокъда, малны артындан турагъан сюрювчюлер, къойчулар болуп, шону чагъы бола буса да, шо къулагъына зарал болмайгъан кюйдеги гьарзланы салса яхшы бола. Бар зат тишлери тюшюп къалгъан мал да, къардашларым, къурбанлыкъгъа тиймей, билмеге тарыкъбыз. Бар зат тишлери тюшюп къалгъаны да. Къулакъсыз яратылгъан мал да къурбанлыкъгъа тиймей. Къуйрукъсуз яратылгъан мал къурбанлыкъгъа тие. Шуну билип къоюгъуз. Къуйрукъсуз эгер де тувгъан мал къурбанлыкъгъа тие. Къуйрукъ булан тувуп гесгени къурбанлыкъгъа тиймей. Къулакъсыз тувгъан мал буса, къулакъсыз тувгъан мал къурбанлыкъгъа тиймей. Булай гиччи къулакъ деп бола, гиччи къулакъ. Гиччи къулакъ булангъы сюрювчюлер, къойчулар яхшы биле, гиччи къулакъ къурбанлыкъгъа тие. Къулакъсыз тувгъаны тиймежек. Сонг да, къардашларым, мунда эсгердик дагъы биз, етти гьали гьайвангъа къошула буса адам, яда тюеге къошула буса адам, шо етти адамгъа ерли адам къошулмагъа ихтияры бар шо къурбанлыкъгъа. Амма, къардашларым, гьали шо гьайвангъа къурбанлыкъгъа къошулайыммы яда айрыча мал сояйыммы деп, эгер де сорав шолай тувулуна буса, етти пайдан бирине къошулгъунчагъа адам айрыча бир малны соймагъа артыкъ бола шариатыбыз булан бизин. Еттини бири болуп къошулгъунчагъа, еттини бири болуп къошулгъунчагъа дагъы айрыча бир малны оьзю алып соймакълыкъ артыкъ. Шуну да эсигизде сакълагъыз, къардашларым. Сонг да эсгере туруп шуланы айтайым, къардашлар. Дагъы лап асили, къурбанлыкъланы лап асили, озокъда, мююзлю ирик мал, шо лап асили, сиз билесиз. Сонг да, къардашларым, буваз гьайван болуп, буваз гьайван болуп, яда буваз мал болуп, шондан, шо да къурбанлыкъгъа тиймей, шону да билмеге тарыкъбыз биз. Амма сойгъан сонг билинип къалды буса, адам биле-биле туруп, мисал учун, базаргъа чыкъдынг, шеклик эте бусанг, гьали тиши къойну ала, мисал учун, яда буса сыйырны ала, семиртген къурбанлыкъгъа деп, биле-биле туруп, адам шеклик эте буса, яда есисини авзуна тынглап къарайсан, шугъар мени сомнениям бар деген затдан, шолай тиши малдан яда гьайвандан арек турмагъа тарыкъ. Ва сен уверенный кюйде алгъан эдинг малны, есиси де айта эди сагъа, оьзю де билмей эди есиси де, сен де билмей эдинг. Алдынг, сойгъан сонг чыгъып къалды буса, эгер де шону, шо буваз экенин обнаружить этди буса, иншааллагь, ону сен де, мен де билмей эдик, ону Аллагь биле, Аллагь къабул этсин, шо, иншааллагь, къурбанлыкъ болур. Дагъы сонг да, къардашларым, адам оьзю къурбан соягъан заманда, къурбан соягъан заманда гьар заман юрегинде болмагъа тарыкъ адамны: «Шу мени сюннет къурбанлыгъым», — деп. Гьали асылсында шу насигьатны эсгердим мен, къурбанлыкъ деген зат оьзю изначально гелеген къайдасы къатты суннат, гючлю суннат деген зат. Этсенг савап болагъан, этмесенг гюнагь болмайгъан иш. Амма бола-бола туруп, оьзюнгню онгайынг, возможностинг этмей къойсанг, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюйсе ол жугьут болуп оьлсюн, сюйсе ол эрмели болуп оьлсюн, тек бусурман болуп чу оьлмес. Ай, мени умматымны яхшылары къурбан соя, яманлары, ай, къызгъанчлары къурбан соймай деп айтып берип, шолай бир къызгъанчлыкъ этип соймагъанланы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бираз урушгъан, къавгъалагъан, ай, олагъа бираз инкарлыкъ этген дегенлей, бола-бола туруп, онгайы бар тура туруп, адамны къурбанлыкъны соймай къоймакъ ончакъы макъталынмагъан, къардашларым. Муну бирдагъы керен де къайтып неге эсгердим? Шу зат учун. Адам оьзю соягъан къурбанлыгъы, шу суннат къурбанлыгъым мени деп юрюсе, шу суннат къурбанлыгъы изначально оьзю, шону оьзю ихтиярлы бола адам. Оьзю ихтиярлы бола, ону мен сюйсем савлай уьлешемен. Сюйсем савлай уьлешемен. Сюйсем уьч пайдан бир пайын уьлешемен. Сюйсем уьч пайдан эки пайын уьлешип, бир пайын уьйге къояман. Лап асил къайдасы, мисал учун, къурбанлыкъны лап асил къайдасы, оьзюгер бир ашамагъа чагъы да къоюп, къалгъанын уьлешмек лап артыкъ асил къайдасы бола. Тек оьзюнгню ожагъынгда адамлар да болгъан сонг, инсан ашап да гелгенден сонг, оьзюнгню яшларынгны да магьрюм этмейли, ожагъынгны да магьрюм этмейли, бир пайын ашамагъа къоюп, бир пайын уьюнгде, ай, къырда болуп, хоншунг болуп, къардашларынг арасында болуп, сен къол узатар йимик къардашларынга садакъа этип, уьчюнчю пайын да лап оьзлеге тарыкълы бермеге, етишдирмеге тийишли болгъан пакъырлагъа, мискинлеге узатсанг, лап яхшы боладыр, къардашларым, къурбанлыкъны. Будур суннат къурбанлыкъны гьакъында сёйленеген сёз. Амма адам шулай айтды буса, муна мени шу къурбанлыгъым, мен шуну нюдюр этдим, шу къурбанны соймагъа деп айтды буса адам, яда буса адам шулай айтды буса, мисал учун, бу йыл мени шулай мурадыма етишсем, мен нюдюр этип бойнума алдым, бу йыл мен къурбанлыкъ сояжакъгъа деп нюдюр этди буса оьзю, бойнуна алды буса, Аллагь борч этмеген эди сагъа ону, изначально оьз-оьзюнге нюдюр этдинг сен, шолай къурбанлыкъдан, къардашларым, шону оьз-оьзюгер я оьзюню ожагъына ашамагъа къоймагъа шу тюк чакъы затын да ярамай шариат булан, къардашларым. Савлай, гёню, териси, не заты, башы, какшы булан савлай уьлешинмеге тарыкъ. Сонг да оьлюден къурбанлыкъ сойма яраймы деп сорайгъан адамлар бола, къардашларым. Оьлюден къурбанлыкъ, эгер де шо оьзюню савунда мен гечингенден сонг къурбанлыкъ соярсыз менден деп васият этген эди буса, шондан къурбанлыкъ соймагъа ярай бизин мазгьапгъа гёре. Васият этмеген эди буса, сойма ярамай. Эгер де шолай васият этилинген эди буса оьлюден, и шо васиятгъа гёре шо къурбанлыкъны да сен уьйге къоюп, бир пайын булай этейим, олай этейим деп зат этмеге ярамай, шо да савлай уьлешинмеге тарыкъ, къардашларым. Сонг гишиден изнусуз адам, гишиден изнусуз адам къурбанлыкъ сойма ярамай. Мисал учун, мени къурдашым деп айтып, будун Расул-гьажи менден, ола, мен шу къурбанлыкъны Гьусейн-гьажиден сояман деп айтып, мен де билмей туруп, менден ихтиярсыз, менден изнусуз къурбанлыкъ соймагъа ярамай. Гьюрмет этип бир къонакъ гелди буса сагъа, яда буса бир башгъа зат болду буса, шону мен шулай сойма сюе эдим деп айтып, шогъар гьюрмет этме сюе бусанг сен, яда къурдашынг, яда атанг, яда биревюнгден, шо заманда сен шондан ихтияр аласан. Шулай сенден къурбанлыкъ сойма сюе эдим, яраймы деп айтып ихтияр аласан. Ола, о да оьзюгер этген абурну, сыйны англап, озокъда, сойма ярамай деп давламас. Тек шону сагъа ихтияр бергенден сонг соймагъа, шону ихтияры, барысы да шону уьлешегени, пайлайгъаны, барысы да о сен кимден соямысан къурбанлыкъ, ону бойнуна тюшюп къала, шону да билме тарыкъ биз, къардашларым. Сонг да гьюрмет этип уьйге гелген, янгы гелген гелин, гишини ожагъындан гелген адам сени ожагъынга, гьюрмет этип, гелинден къурбанлыкъ соягъан кюю бола, тем более олар бир эки болма тура буса, яш тапма тура буса гелин, шону бир борч йимик гёрюп, борч йимик гёрюп, шо гелинден соябыз, шондан соймаса ярамай деп шулай англайгъанлар бола, къардашларым, гьакъыкъаты шолай тюгюл. О гелинден, янгы гелген гелинден соймагъа герек, яда буса гелин яш тапма тура буса, ондан соймагъа герек деген зат, бу шариат булан бар затлар тюгюл, ёкъ затлар булар. Болса да, нечик алайды, нечик бола да, гьали уьйде айландырып турасан сен. Айландырып. Гьали бир атангдан соясан, анангдан соясан, сонг агьлюнгден, яшлардан соясан, оьзюнгден соясан, неге? Бир нече керен, бир нече керен къурбанлыкълар союп турасан сен, и уланынга къатын алдынг. О ят ожакъдан гелген гелин, ай, шогъар гьюрмет этип, сонг да о гелин оьзю янгыз болмай чы дагъы. Гелинни атасы бар, анасы бар, къардашлары бар дегенлей. Олар да, олар гьюрмет этди къызыбызгъа, къара гьали деп айтып берип, гелген заманда шо гелинден соймакъ ярамай тюгюл. Нечакъы да ярай. Тем более олар эки адам болма тура буса. Амма экисинден де деп ният этилинмей, яш тапма тура буса да. Шо оьзюню гелинни артындан тутуп, шондан ихтияр алып, шо вакил этип, шолай союлажакъ шо ишде. Сонг да, къардашларым, бираз узакъ болуп къала тура буса да, Ярай, бу, муну билмесек де ярамайгъан масъала дагъы, сатыв-алыв, шу ерге тергев этигиз, къардашларым. Шу сатыв-алыв, шу ерге тергев этигиз. Гьали бизде нечик юрюле? Кёп массовый гьалда гьайванны алагъан заманда, малланы айтмайым, малларда аз бола, малларда да боладыр тек. Тек гьайванны алагъан заманда тартип, этни гьали 265, 257 манат, 260 манат деп англайбыз гьали эт. Мисал учун, сойгъан сонг тартип, шолай юрюле чи бу сагьат гьали шу. Оьнге заманда о ярай. Оьнге, башгъа заманда о ярай. Бу къурбанлыкъны масъаласында олай сатыв ярамажакъ, билигиз, къардашларым. Неге ярамажакъ? Неге тюгюл эсе, къурбанлыкъны мен соймакъ учун, етти адамдан яда мени ожагъымдан мен къурбанлыкъ соймакъ учун, мен къурбанлыкъны акъчасын да берме герекмен алдын ерли бир, сонг о къурбанлыкъ гёчме тарыкъ магъа эки. Мен къол тутуп, сатыв да этип, ихтиярын алып, о гьайван меники болмай туруп, мен нечакъыгъа акъча бергенимни де билмеймен, ондан нече кило эт чыгъагъанын да билмеймен, заранее алдын ерли. Нечик болажагъын да билмейли, шуну къурбанлыкъ деп айтып, чыкъгъан этин сагъа пайлап, сонг берербиз акъчасын деп, къардашларым, муна шу затдан сакъ туругъуз, шу сатывда шондан къурбанлыкъ болмажакъ, шондан болажакъ индемейине садагъа. О саялы бир азгъына багьа токътап къалса да, гёз булан къарагъан заманда кёп яхшы, сиз де билесиз, кёп яхшы сатагъанлар да биле. Сен сорайсан адамгъа нече кило эт чыгъа деп, примерно олар да биле, къардашларым, шону алдын ерли къол тутуп, сатыв этип, акъчасын да берип, сонг сизинки де этип, сизин ихтиярлы да этип гьайванны, сонг бичакъ тартажакъсыз шу гьайвангъа. Бу бир. Экинчиси, живой вес деген зат бола. Мисал учун, гьайванны живой веси дюр 500 кило. Тартдынг тананы, 2 йыл битген тана болмаса, къурбанлыкъгъа тиймей, тартдынг тананы, 500 кило бар живой веси. Шону сен живой весине 500 кило берип алдынг, 150 манатдан багьалап, мисал учун, шо болду сагъа 75 минг манат, айтайыкъ, 75 минг манатгъа токътады шо тана сагъа. Муна шуну сен къара, не болду гьали шу ерде? Багьасын да токъташдырдынг, акъчасын да бердинг, гьайванны да етти адам алма да алды бойнуна, багьасы да белгили, акъчасы да тёленди, сизин ихтияргъа да гёчдю. Шу заманда шулай гьайванны сойма ярай, живой вес кюйде багьалап соймагъа яражакъ. Амма бириси сатыв, къардашларым, ярамажакъ, шону да билейик. Сонг ахырынчысы, къардашларым, бизин къаравчубуз Алимирза кюйсюз болуп, грипповать этип, нечик де бир нече гюнлер бола больницада ятгъаны. Бу бир яны о бар, о ёкъ деп тюгюл, къардашларым. О гюнлеге о чыгъып да гележек мундан, иншаллагь. Болса да, шу къурбанлыкъланы териси ва гёню, териси ва гёню. Алда шу коммунист партияланы заманында нечик де межитлеге уллу акъчалар берип, гьали официально охуп, дуалар этип, лизар юрюлмей эди чи. Сиз билесиз ону. Кёп аз гелип тюше эди акъчалар дегенлей. Шогъар гёре нечик де чарасызгъа межитлеге къолланып гелген, гьалиге ерли де гелген шолай чарасызлыкъгъа. Болса да, къардашларым, шо къурбанлыкъланы териси ва гёню. Шоланы нетме ярай, нетме ярамай, шуну билип къояйыкъ. Шо къурбанлыкъны терисин мен оьзюм тери этип, намазлыкъ этип, шону уьйде къоллама да ихтиярым бар. Яда буса бир затгъа, ола машиним сиденьясына салма ихтиярым бар, башгъа затгъа пайдаланма ихтиярым бар. Ташлап къойма ярамайман мен ону, абурсуз. Ташлап къойма ярамажакъман. Яда буса пакъыр адамгъа бермеге тарыкъман. Эки затдан бириси. Тек межитге, мадрасагъа яда башгъа ерге, яда буса гелип сагъа бир адам къуллукъ этип сойду буса шону, ма сагъа башгъа гишин берейим, яда терисин берейим, яда гёнюн берейим деп айтып, бир гьакъгъа йимик шу ризакъгъа да бермеге де ярамай, къардашларым, шону. Шолай болгъан заманда, къардашларым, Ималтдин гьажи шунда да бардыр, ола тери гёнден нечакъы да юрюлмейдир гьали. Юрюлмей. Не этме бола? Вообще гён гетеми? Не этме бола биз огъар? Гьа, нечик дейсен? Ташланып турамы буса? Бола туруп ташламай, шону къолламакъны гьайын этерсиз, къардашлар, не зат буса да. Болмаса, бир пакъыр адамгъа берсегиз де, нетсегиз де, шо сизин ожакъда шо бузулмасын шо. Сизин ожакъда шо бузулмасын. Гелтирип шунда берсегиз де шону, билигиз, къардашларым, шону акъчасын бир, эгер де ола юртда юрюлмей, бир ерде арилде болса да, зат болса да, шону биз нечакъы да гьаракат этербиз шону сатмагъа, сатып шону шо пакъырланы къолуна бермекни гьайында болажакъбыз, къардашларым, шогъар. Бола, бола туруп, оьзюгюз къоллама къаст этигиз шону. Тек оьзю адам сатып къоймагъа ярамай. Сатып шону акъчасын бир башгъа затлагъа этейим, нетейим демеге ярамай. Яда гёнюн, терисин оьзю пайдаландырмакъ, яда буса шону пакъырлагъа бермек. Межитге берилсе де шо, шону Аллагь буюрса шо пакъырлагъа бермекни гьайында болажакъбыз. Аллагь буюрса. Гьа? Гён буса ташлагъанда, гёмгенде не башгъадыр? Пайдаландырып бола буса, мурат айтылына шону пайдаландырып бола буса, эгер де шону пайдаландырмакъ деп санала масъала. Вай. Айтсагъыз арив болур. Агьа, яхшы, ярай. Ярай, Имамутдин. Зувап болур да. Шонча сыйлы къурбанлыкъланы терилери, гёнлери дюнья булайына айланып къалды да, бир-бирде бизнес олай зат бола. Бир-бирде нольге тюше, бир-бирде багьасы бола, шолай бола. Нечик де Имамутдин гьажи бизден эсе къолай англаву бар, шону Аллагь буюрса бизге, къардашларым, билдирер. Гьали гелейим аслу затгъа, уллу гече къабурлагъа барма унутмагъыз. Биринчиси одур, гелеген жума гече. Гелеген жума гече, къардашларым. Экинчиси, къардашларым, дюр, гелеген жума гюн. Насигьатгъа гьали артда кёп геч гелгенлер баргъа гёре де айта тураман. Гелеген жума гюн Къурбан байрам гюн. Къурбан байрам гюн, къардашларым, дагъы эртен намазны заманында къылабыз, намаз чакъыргъан заманда намаз чакъырыла. 3-ге ярымларда примерно. Я, 3-ге ярымларда примерно, 3 бите туруп, шолай намазны къыла. Заманында, гюн чыкъгъынча къылынма тарыкъ эртен намаз. Независимости, жума гюнмю, байрам гюнмю, Къурбан байрам гюнмю, не болду. Заманында эртен намазны къылабыз. Байрам намазгъа гелерсиз, къардашларым, бир 5, 6-лар бите туруп. 6-да сагьат, жума гюн эртен сагьат 6-да, Аллагь буюрса, шунда байрам намаз къылагъан кюйде онгарылажакъбыз. Шо байрам гюнню, 31-нчи июлну алдындагъы 30-нчу гюн, къардашларым, дюр Арапа гюн. Арапа гюнню оразасын тутмакъ суннат. Арапа гюн лап да Аллагьу Таала шо йылны ичинде лап да кёп адамны гюнагьларындан гечеген гюн Арапа гюн. Шо гюн ораза тутмакъ эки йылны орнун тутадыр. Биринчиси алдындагъы йыл, экинчиси гележек йылы. Болагъанлар шо Арапа гюн, жума гечеде, къардашларым, хамис гюн, 30-нчу июлда ораза тутмагъа къаст этерсиз. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Нагагь англашылмайгъан масъалалар къалды буса, къардашларым, шо шекликлени къоймагъыз. Мени телефонум барыгъызда да бар. Язып да, булай да, WhatsApp-дан да айтсагъыз, гьали де бир жумабыз бар, къардашларым. Шо къурбанлыкъны арасындагъы соравланы берерсиз. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Прихожкабыз ишленип тура, оьрден тюпге багъып. Гёресиз, къардашларым, муна басырлар да бар, этип тура, эки-уьч гюн бола гелип. Аллагь рази болсун, жамаат. Уьстден тюпге багъып башлагъанбыз, 350 минг манат акъча деп эсгерген эдим мен. Иште мен арив айтып бажармагъан бусам ярай да, 350 минг манат шо прихожканы тюбюне тутагъан иши, неси, мастерлиги, уьстю булан бар затына берилген де гете. 350 минг манат. Гетген жума гюн атай шогъар точка салгъан эди, 10 минг манат акъча мен беремен къалгъан деп. Шо 350 минг манат айрыча прихожкагъа жыйылып бар бир. Шондан сонг гелебиз терезелеге. Аллагь рази болсун, бир муъмин адам бизин юртну ичиндеги шо савлай терезелени акъчасын мен беремен деп бойнуна алгъан. Эки. Шондан сонг, къардашларым, къалды эки де эшиклер. Шо эки де эшиклер, къардашларым, шогъар шо къардашым Шарапдин 500 евро берди бугюн, гёресиз, эшикге деп, шо 40 нече минг манат акъча бола бу сагьат. Шо эки де эшикге жыябыз. Бугюн шогъар жыйылгъан, эсгерейим сизге, атай бергени де булан, 73 минг манатдан да къолай акъча да жыйылгъан шо эки де эшикге деп, 550 евро да жыйылгъан, къардашларым, шо эки де эшикге артыкълыгъы булан болма тарыкъ. Мен эсгерген кюйде, не эки де эшикге болма тарыкъ, къардашларым. Шону уьстевюне юртда айтылгъан кафельщик бар, Тагьир деп, ва Темеев, Темевни де таныйсыз. Шону канзилерин, сонг ичинде шо плиткаларын, шоланы Аллагь учун биз тутуп бережекбиз деген, къардашларым. Шулай сююнчлер де бар. Аллагь къабул этсин, Аллагь, сиз этеген садагъаланы барысын. Аллагь тавфикъ.